Tassa uku kissassartut naammasseriarpata unammineq aallartissinnaanngortussaavoq. Utaqqiisaa arsaattut aqqi. Taagipallassinnaavagut. Nunarput sinnerlugu. Unammeqataasussat tassaapput Ivalu Bjerre, Annika Jensen, Diana Løvstrøm, Diana Sandgren, Naduk Møller Olsen, Holger Dina Thorning, Nana Broberg, Sandra Maria Rudberg, kiisalu Ivana Mølgaard Kleist. Taavalu Alaskaminngaanniit unammeqataasussat tassaapput Tatum Willis, Rebecca Wegener, Marlena Romanov, Katerina Divasi, Brianna Meyers, Kayla Duncan, Talaina Koller, Alexandra Ott, Shailen Caesar. Takanna dommeriusussat. Piareerput soorluuna Joshua Poulseniusoq takanna aap, Joshua Poulsen takanna dommeriulerpoq. Alaskamiut anføreriata taliani ilisarnaataasussaq atitinneqaqqaartussaassooq aamma taanna piumasaqaataammat. Kalaallit anføreriat Nivi Mathiassen. Naagga Nivi Mathiasseniunngilaq ukua inuusuttuaqqat qangajulliit malinnaaffigilerigut taakkunani anføreriusoq Annika Jensen takanna nummer 2 kiatilik makitsissalluni piareerpoq. Joshua Poulsen aamma Albert Brandt uani unamminermi aqutsisussapput. Joshua Nuumminngaanneersoq, Albert Brandt Qeqertarsuarminngaanneersoq. Isiginnaartunik nuannarineqarluarlutik nunarput sinnerlugu unammisussat takanna avalapput. Unamminissaq sioqqullugu suaartaateqareerlutik imminnut sukasarlutik. Alaskamiut siulliullutik arsamik aallartitsisuupput. Kalaallit ingerlalluarnissaannik kissaappagut. Suu. Siornatigut Alaskamiut kalaallillu naligeeqalutik imminnut unammisaqarnikuummata pissanganarpoq uani unamminermi qanoq inissisimajumaarnersut. Kalaallit kinguarsimasuini Naduk Møller Olsen aammalu Ivalu Bjerre tunorlerpaajullutik inissisimapput. Alaskamiut eqqissillutik. Seeqqumiut anninngajalluinnaqqissaarpoq arsaq angumeriarnerani Alaskaminngaanneersoq. Nunatsinninngaanneersup Naduk Møller Olsenip arsaq iluatsinngitsooreeraa. Alaskamiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Malunnarpoq Alaskamiut unamminerup aallartinnerani Eqqissillutik tunioraatiusaarniaqqaaginnartut. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaallu Annika Jensen isertitsingajammat. Soorlu uku kalaallit pissanganalaarniarpasittut saassussillarput Suu. Alaskamiut arsaq tunniunnerliorlugu annaaniariaraat ilimanarpoq. Nukinginnavik illuatungaanut saassusseriapallattarniartut. Suu. Aamma soorlu uku Alaskamiut uku aatsaat inuusuttuaqqanik akullernik sanilliullugit arsallaqqinnerumaartut. Suu. Alaskaminngaanniit aatsaat takusatsinnut sanilliullugit. Alaska arsamik aallartitsisussanngorpoq. Kalaallit målimiittuat Sandra Maria Rudberg. Uani anginersaasunut ilaagami målini initungaatsiarpoq. Taanna qularnanngilaq unamminermi tulliuttumi iluaqutigilluartarumaaraa. Suu. Minutsit tallimat ingerlareerneranni Alaskamiut arsamik tigumminningaatsiarput maannamut. Kalaallit arsaq siumut ingerlatillattaagaluarpaat kisianni Alaska ulapippallaarnaveersaarluni arsamik tunioraatiujoortumik malunnarpoq, kalaallit sukkasuumik arsarusuttupilussuarpasipput. Suu. Kalaallit tunniussinartuttaarnertik ajoqutigilaarpaat aaqqittuugunikkit iluallattorujuussagaluarpoq. Kalaallit målimiittuat siumut tunniusseriallaqqissasoq ilimanarpoq Sandra Maria Rudberg aamma assammik arsartartuugami, inuusuttuaqqani, arsaq tiguniariarlugu siumut, miloriullugu siumoortartussaassagamiuk taanna iluatsittaqattaarsinnaaguni ilani sukkasuumik saassussinissaanut periarfissittassajunnarsivai. Arsaanneq sukkarujussuartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Joo. Arsap ingerlanniarnera. Eqqissilluinnarlutik tunioraateruusaarput. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput. Arsap naggataannaana sioqqullugu paarlaanermi aniartorfissaq uniorneqarsimannguatsiarami, taamaattumik dommerbordiminngaanniit siggartoqarmat Alaskamiut arsartuisa ilaat mianersoqqussummik nittaavigineqartussanngorpoq. Taamaalillutillu kukkuffiusup nalaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsipput. Kalaallit arsarneq aqussinnaapasikkaluarpaat, taamaallaat tassa ajornartorsiutigilaanngaramikku, siuaasiniarnerminni naammassinissaa. Aap. Tunioraatileraluarlugulu. Suu. Tunioraarneq kipisoortarami. Suu. Taanna aaqqilaartuugunikku naammassinissaanut ajornannginnerulaavissaaq. Minutsit qulingiluangajaat ingerlareerput. Uminnissaq sioqqullugu. Uku unammisaat oqilarujussuarpasinnginnamik tunioraannertik iluatsikkunikku arlaallu arpariagassillugu. Taamaalillutik immaqa iluatsiinnariarpasikkaluarpaat kalaallit. Suu. Uku oqilarujussuarpasinngillat Alaskamiut. Aamma kalaallit arsamik tigumminngitsut uninngavallaalersullugit arsamik tigummisup tunisassarsinissaa ajornarnerulersarami. Arsamik tigumminani nikerarnissaa aamma taanna iluarsiniagassat ilagivaat. Annika Jensen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit qulit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Suli maannamut isertitsisoqanngilaq. Alaskamiunit arsaq anisinneqarmat teqeqquaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsisussanngorput. Målit sinnerutaat eqquinnarlugu nunatsinninngaanneersoq Annika Jensen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Inuusuttuaqqanut karliit unammineranni ullaatungaa pisumi nunarput sinnerlugu unammeqataasoq Asii Kleist iligiinnut qanoq pingaaruteqartigisoq oqilallunilu arsalerillaqqissoq. Nammineq arsaq siumut ingerlassinnarlugu iliminut periarfissiuillaqqissoq. Taanna ukunani inuusuttuaqqani angajullerni amigaataarpasippoq. Asii taama arsallaqqittigisoq taakkunaniissimasinnaagaluarpalluunniit. Ilaana. Sukkanngikkaluarlutik Alaskamiut arsamik ingerlatsileraangamik arsaartinnaveersaallarput. Suu. Minutsit 12 sinnerlugit ingerlareermata tassa muminnissaannut sivisuinnaarpoq. Isiginnaartut qiimmassaallutik. Arsaartaapput. Alaskamiut uku isimmissillaqqippasikkamik målit qaninnerulerlugit isertitseriassagunik arlaatigut ulorianartorsiortitsiinnariaapput. Ivalu Bjerre ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Aallartipallattariaqaramiuk sekundit ingerlammata. Iluatsippallaarnagu tunniukkaluarpaa, kisianni tassa minutsit 14 siulliit ingerlareerneranni suli maannamut isertitsisoqanngilaq. Kalaallit ataasiarlutik målit sannerutaat eqqorigaluarpaat. Annika Jensenip isertitseriarnerani sulili arsaq målinut apuutinngilaq, aamma Alaskamiut suli isertitsinngillat. Qujanartumik aaqqissuisut qanormaa, kinguaattoorfeqanngitsumik. Suu, ingerlarujoorput. Ingerlarujoorput. Aammalu mannalu tikillugu annertoqanngitsoq, tassa qujanaq. Suu. Tassa taanna sungiusarluarsimassuseq ulluni tulliuttuni malunniukkiartulerumaarpoq. Unammersuarnerit sioqqullugit qasujaassutsikkut sungiusarluarsimaneq kikkut ajugaasuujumaarnissaannut assigiinngissutaaleriartoq. Toriaannaavoq naligiiffigingaatsiartumik unammisoqassapput. Takanna kalaallit sungiusaasuisa Bent Petersenip aamma Ulrik Olsen Egede. Kalaallit arsartui. Minutsit 14 kingulliit ingerlanissaannut nassuiaappaat. Kunuk nammineerluni Arctic Winter Gameseqataanikuuvoq unammisartutut aamma 1994-imi unammersuarnerit Albertami ingerlanneqarneranni nunarput sinnerlugu guldinneqataavoq. Taamanikkut kalaallit nukappiaqqat niviarsiaqqallu tamarmik guldinnammata nuanneqisoq. Bent Petersen ukiorpaalukasinngorpai arnani sungiusaasuusarluni inuusuttuaqqani inersimasunilu. Arctic Winter Gamesit arlalissuanngorpai aamma peqataaffigisarlugit. Mumittuatsianngorput. Sivisuunaalaalerpaat. Isiginnaartut taamaarusaannginnavippoq. Suu. Ilai aniasut nutaat isaaqqittarami. Suu. Isarsimasut amerlassusaat taamaarusaannginnarpasippoq. Tassalu oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassimmat minutsit 14 kingulliit aallartittussanngorput. Arsaannerup immikkoortuani aappaani isaatitsilaarnianngitsut. Suu. Kalaallit. Tunioraannertik iluatsinnerusuugunikku periarfissarseriaannaarpasikkaluarpoq unammisaat sukkannginnamik. Kisianni taakku eqqaarikkagut tunioraanniarnermi iluatsinngitsuukkat ikilisuuppata arsap isertinniarnera ajornannginnerumaalissagaluarpoq. Sakkortuallaamik sakattaasoqarmat Alaskamiut frisparkertussanngorput. Straffertussanngortinneqarput. Alaskamiut nalornisoortorujussuupput straffertoqalernerani. Tassa taanna eqqaarinngarput kalaallit målimiikkuat anginini iluaqutigilluartarumaaraat ilimanarami Sandra Maria Rudberg utaqqilluaannariarlugu arsarsuaq tungaanut iserteriarneqarumaarnersoq. Straffertut taamaalilluni asserlualaavippaa. Kalaallit periarfissarsiorput. Teqeqquaninngaanniit kalaallit aallartitsisussanngorput. Qujanartumik straffi annaakkamiuk. Suut, isaatitsisoqanngeruttortoq uani unamminermi. Arlaat isertitsissappat måli ataasinnguaq ajugaassutaariaannaagami. Suu. Kinguaatilerujussuaq annaappaa. Sinilluarsinnaanngorpoq. Teqeqquaninngaanniit kalaallit aallartitsissapput. Teqeqquaniilluunniit arsaq aallarterialerneranni sungiusagassat aamma arlaqarsinnaasarput, taakku takusarpagut angutit inersimasut unammiuaarneranni kombinationini taasagaat teqeqquaninngaanniit aallartinnermi atorneqarsinnaasut arlaliupput. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat Alaskamiut. Målmandip arsaq tigunialeraa sakattarneqarmat sakattaasoq mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassani arsaq annaanerusaaqqissaagassaavoq. Suu. Aamma tassani. Tunuatungaani ukua qaangeriarnerit. Ala. Akisinaangajavippaat qaangeriarneq aamma. Ukua qaangeriartarnerit tunuatungaani qeqqani ulorianarnerpaasaaq. Arsap annaanerani piariinnginnerani aamma aallartipallattarnissaa aamma sakkugisinnaalluarpaat. Suu. Inissinniasaarnerani arlaat tikissimaneqanngitsoq tuneriarlugu aamma periarfissarsiorfigisinnaalluarpaat. Minutsit tallimangajaat ingerlareersut. Minutsit qulingiluat tulliuttut suaartartitsinngaatsiarniarunarpoq. Frisparkertussaassapput. Qujanaqaarmi målinut qaninnerunngimmat straffingajalluinnaqqissaarput. Assersuisarfimmi iluani taama pisoqarsimasuupput. Aarit. Ja. Tassani minutsit tallimat ingerlareersut. Kalaallit isertitsipput. Isertitsisoralugu Diana Sandgren. Unammineq naligiiffioqisoq. Minutsit 19-it sinnerlugit katillugit ingerlareertartullu uani unamminermi isertitaq siulleq Diana Sandgrenip isertippaa. Isiginnaartunik assut nuannarineqarpoq. Tassa taanna eqqaallattaariarput Alaskamiut oqilarujussuannginnamik kalaallit oqilanerullutik piariinnginneranni siumut saassusseriasaarnermi periarfissaqarluarpasikkamik. Qujanartumik taanna iluatsippaat. Aamma Ivalu Bjerre tunniussilluarnerata kingorna taanna isertitseriarnissamut periarfissaq atorluarneqartoq pilerpoq. Alaskamiut tunuatungaaninngaanniit qanoq tunioraasartut iluatsitsivallaanngitsut malunnarpoq. Suu, aamma soorluuna qasulerneq taakkunani malunniutilersoq. Suu. Kisianni tassani iluatsinngitsoortussaanngilaq. Taannartaa iluarsinngikkunikku unamminermi tulliusuni isertitsiffigineqarnermi naleqariaannaavoq. Suu. Målit Målerisami saavani kalaallit qaangeriarniartarnerminni arsaq annaasaramikku. Qujanartumillu målimiillualaarpoq målmandi. Suu, tassa anginini qujanartumik atorluarpaa. Straffi annaannikuummagu qujanartumik kalaallit maannamut ataaseraqqallutik siuaqqapput. Suu. Teqeqquaninngaanniit Alaskamiut arsamik aallartitsisussanngorput, minutsit arfineq-pingasut ingerlareerput mumereernermi. Pissangatitsilaavissorput uku. Qujanartumik kalaallit tunuaniittuisa asserluartaramik målerialerput. Taamaalillutik målertinngitsuuinnaattarput. Pilluarnerulaartussaavoq Alaskaminngaanneersoq arsap aallartilernerani. Taanna suli maannamut amigaatiginarami arsamik tigumianngitsut nikerarnerullutik tunisassanngorniaqattaarnissaat, arsamik tigumianngitsut arpaqattaaleraangata, periarfissat takkussortuussisaramik. Suu. Tamarmik ataatsikkut unikaallattoortaramik. Minutsit 10 ingerlareerput mumereernermi, minutsit sisamat taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aa. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Holger Dina Thorning. Annerami. Aa. Kiugassaala. Holger Dina Thorning. Takanna ikiueqqaartussaammat orniguppoq. Kalaallit Nunaat ullumikkut suli ajorsanngilaq. Aap. Naligiiginnangajaavikkaluarlutik inuusuttuaqqanukarliit. Suu. Niviarsiaqqani. Aallartippajaartaraluarpummi tunioraalluta. Suu. Igalu Pierre arsamik aallarussigaangat periarfissanikkiartortuussaraluarput. Qanoq piuneqartinneqassava, straffertussanngortussaassagunarput. Naagga, frispark. Dommerip talini kivissimanngimmagu toqqaannarlugu iserteriarneqarsinnaavoq. Tunniutipallattariaqaramiuk sekundit sisamanngortinnagit tunniulluarpallaarnagu anisippaa. Minutsit 12 ingerlareerput. Soorlu uku kalaallit dommeri siggarnissaa utaqqiinnapajaalerpasitut ileqqisut. Unammineq naammassiliivikkaluartoq målip saavani arsaartinneqarsaarnissaq pingaartorujussuuvoq. Pointi pingaarutilerujussuaq pissiarsiariliivikkaluarlugu uggornassaqigami sekundit kingulliit takorluit isertitsisoqassappat. Minutsit ataasiinnanngorpoq unamminerup naammassinissaanut. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa kalaallit isertitsisuata Diana Sandgrenip. Sekundit 30-innanngorput unamminerup naammassinissaanut. Annaani eqqeqqinnaaqinasiuk. Suaajunngilaq siumuupallaannartarlugu. Sekundit arlaqarunnaarput. Sekundit 10. Diana Sandgren. Tassa dommeri sipparpoq. Tassalu unammineq naammassivoq, kalaallit pataaseraarlutik ajugaapput. Alaskamiut isertitsinngitsut. Tassa taamaalilluta ullumikkut Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit nalinnaatitsinerput naammassivarput ulluni tulliuttuni aamma arsaattut malinnaaffigeqqikkumaarpugut. Qujanarsuaq qilanerullutik piariinnginneranni siumut saassusseriasaarnermi periarfissaqarluarpasikkamik. Qujanartumik taanna iluatsippaat. Aamma Ivalu Bjerre tunniussilluarnerata kingorna taanna isertitseriarnissamut periarfissaq atorluarneqartoq pilerpoq. Alaskarmiut tunuatungaaninngaanniit tunioraasartui iluatsitsivallaanngitsut malunnarpoq. Suu, aamma soorluuna qasulerneq taakkunani malunniutilersoq. Suu. Kisianni tassani iluatsinngitsoortussaanngilaq. Taannartaa iluarsinngikkunikku unamminermi tulliusuni isertitsiffigineqarnermi naleqariaannaavoq. Suu. Målit Målerisami saavani kalaallit qaangeriarniartarnerminni arsaq annaasaramikku. Qujanartumillu målimiillualaarpoq målmandi. Suu, tassa anginini qujanartumik atorluarpaa. Straffi annaannikuummagu qujanartumik kalaallit maannamut ataaseraqqallutik siuaqqapput. Suu. Teqeqquaninngaanniit Alaskamiut arsamik aallartitsisussanngorput, minutsit arfineq-pingasut ingerlareerput mumereernermi. Pissangatitsilaavissorput uku. Qujanartumik kalaallit tunuaniittuisa asserluartaramik målerialerput. Taamaalillutik målertinngitsuunnittarput. Pilluarnerulaartussaavoq Alaskaminngaanneersoq arsap aallartilernerani. Taanna suli maannamut amigaatiginarami arsamik tigumianngitsut nikerarnerullutik tunisassanngorniaqattaarnissaat, arsamik tigumianngitsut arpaqattaaleraangata, periarfissat takkussortuussisaramik. Suu. Tamarmik ataatsikkut unikaallattoortaramik. Minutsit 10 ingerlareerput mumereernermi, minutsit sisamat taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aa. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Holger Dina Thorning. Annerami. Aa. Kiugassaala. Holger Dina Thorning. Takanna ikiueqqaartussaammat orniguppoq. Kalaallit Nunaat ullumikkut suli ajorsanngilaq. Aap. Naligiiginnangajaavikkaluarlutik inuusuttuaqqat nukarliit. Suu. Niviarsiaqqani. Aallartippajaartaraluarpummi tunioraalluta. Suu. Igalu Pierre arsamik aallarussigaangat periarfissanikkiartortuussaraluarput. Qanoq piuneqartinneqassava, straffertussanngortussaassagunarput. Naagga, frispark. Dommerip talini kivissimanngimmagu toqqaannarlugu iserteriarneqarsinnaavoq. Tunniutipallattariaqaramiuk sekundit sisamanngortinnagit tunniulluarpallaarnagu anisippaa. Minutsit 12 ingerlareerput. Soorlu uku kalaallit dommeri siggarnissaa utaqqiinnapajaalerpasitut ileqqisut. Unammineq naammassiliivikkaluartoq målip saavani arsaartinnersaarnissaq pingaartorujussuuvoq. Pointi pingaarutilerujussuaq pissiarsiariliivikkaluarlugu uggornassaqigami sekundit kingulliit takorluit isertitsisoqassappat. Minutsit ataasiinnanngorpoq unamminerup naammassinissaanut. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa kalaallit isertitsisuata Diana Sandgrenip. Sekundit 30-innanngorput unamminerup naammassinissaanut. Annaani eqqeqqinnaaqinasiuk. Suaajunngilaq siumuupallaannartarlugu. Sekundit arlaqarunnaarput. Sekundit 10. Diana Sandgren. Tassa dommeri sittarpoq. Tassalu unammineq naammassivoq, kalaallit pataaseraarlutik ajugaapput. Alaskamiut isertitsinngitsut. Tassa taamaalilluta ullumikkut Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit nalinnaatitsinerput naammassivarput ulluni tulliuttuni aamma arsaattut malinnaaffigeqqikkumaarpugut, qujanarlu malinnaaqatigigatsigut.